Pakon neugosok? Mita arang, ka nyan. Lheueh mita arang, mita bruek, ka nyan. Lheueh dot bruek pasoe lam gosokan, hayak gosokan. Tiga na hayak, that pintoe rumoh, pum lam blang. Ka masak, ka lheueh tagosok ai bajèe lôn ayah mak ai. Oku ayah gosokan hana lé ho lam blang. Man paki lôn ya Jumat, tenang, ada cara satu lagi. Lipat bajèe, culok yuem gaso, nyot-nyot. Oke lah. Meunyoe roh ureueng nyot-nyot dua ga badan lôn, badan peurumoh teuh. Göt meugosok, ma meunyoe roh pijuet lagèe dayok. Kenapa tanyot-nyot, tanyot-nyot bajèe lagèe sot cit? Alèh nyan, meunyoe jameun ureueng inong jameun hana pernah geurasakan asam urat, rematik sebagainya. Pakon? Ureueng jameun olahraga, siuroe simalam lhèe goe olahraga. Pat, bak pih alat. Jameun na pakai blender. Hana. Jameun pakai batèe lumpis. Batèe lumpih. Pakai batèe lumpih. Cok batèe lumpih, pih. Paih boh aneuk pua. Aneuk kiro. Pumpok bintéh. Ipo, uroe nyoe pakai blender. Lheueh pasoe lam blender, tagun kuah. Nyang keujeuet bèk neupeusalah kamoe agam. Pakon uroe nyoe ureueng agam lheueh geupajoh bu bak warong daripada i rumoh. I rumoh hana mangat lé masakan. Lakoe jameun i rumoh geuseumajoh. Pakon? Masakan peurumoh awai mangat-mangat. Nyoe lagèe nyoe ubông rumoh poh 11 cot uroe geumagun. Jilbab hana geupakèk, geupéh alat ubé na reuôh na alat ilèe. Lakoe beutah that-that pulang ureueng inong gatai bacut. Geugaro lé geupék lé alat. Geugaro lé geupék lé alat, keureupéng gatai ngon alat meusapat. Lakoe woe u rumoh ipajoh bu oku mak cukup mangat masakan gata. Singkèe-singkèe lôn liet, meuhan mangat reuôh. Uroe nyoe na lom, hai pajoh bu lakoe rumoh, sigoe-goe geupajoh bu, geupeugah, "Teungku, kuah itagun lé ma aneuk miet lôn meugreu-greu that lagèe na keurumoh." Padahai kon keurumoh, karet blender ka ancô lam alat. Jameun ureueng inong geuayôn aneuk, uroe nyoe hana lé, ayôn lé seutrek. Lheueh cok aneuk pasoe lam ayôn, ayôn ideh-deh keurôi. Mungken ideh ayôn inoe lam ratéb, han pat. Paleng-paleng lheueh cok aneuk tiek lam ayôn, krok poto aneuk sigoe. Alèh nyan cok poto ngon ayôn. Krek poto ngon mamak, upload. Anak mamak ada tidur. Ini sisa kemarin ya. Ha. Lagèe nyan buet. Aneuk hana meurumpok lé ayôn. Pulang-pulang kadang-kadang lheueh meukawen, tiba-tiba ban hamil, beudôh ureueng inong, lahé sinyak, ikheun lé lakoe, "Dek, wan abang." Ijih miet saboh sinyak bahasa mantong meunan. Nyoe, "Wan abang." Hai meusui droeneuh, lheueh meukawen neukheun bak ayah bak lakoe neuh, "Hai bang, kujak u keudè tangse dak." "Adek bèk jak sidroe, bah abang jak intat." "Lôn yo, taroklah meunyoe icu dompet adek mangat tabloe laén. Meunyoe icu até adek, pat abang bloe." Nyan jak intat, "Bèk, bah abang jak intat, abang nggak biarin kamu sendirian." Aci keunan lhèe boh aneuk, "Bang, jak intat lôn jak ho keudè, RBT ka ék." Ka, akhirnya kheun lé abang, "Dek, rencana abang kubulan bi bang barak jak na inoe. Rencana lôn neubalek Malaysia, lôn jak Malaysia ngon gobnyan." "Göt bang, neujak yue bang, sinyak pih mantong leumiek that geulinyueng teuh kreueh neuwoe singoh." Beudôh lakoe beurangkat, lam pikeran si inong, i lakoe trok keudeh geukirém péng keunoe. Teunyata kon bak gariet patah. Ka 5 buleuen keudeh bèk tapeugah ikirém péng, SMS taikirém. Hidup mamak jadi galau. Cok aneuk tiek lam ayôn, ka éh laju. Mamak ka galau aneuk, oh, payah manoe ie mata. Ingat keu ayah ka u Malaya. Tubi-tubi meutubi cinta mamak meusuwe, reunyoh dalam até. Mamak ayah tipée sampoe rab seudée, memang ayah gata akai lagée asée. Bèk mak, na ayôn aneuk deungon nyang gèt, woe lom bak sot abah lôn tuan. Mak, tanyoe ureueng inong hebat uroe nyoe gara-gara Rasulullah. Lôn hana muphom i tangse, barô malam nyoe lôn ék keunoe tangse, barokon lewat-lewat sagai. Ka. Ureueng inong nyang dara-dara i tangse padum pasaran lawét nyoe. 15 peue 20? 20. Kreueh bak tangse. Aneuk muda item meukawen 20 manyam. Aneuk muda, deungoe bak lôn. Meunyoe meukawen jeulamé 20 manyam gara-gara bajée putéh nyang isok, gara-gara dijak akbeur, gara-gara dijak akbit, iék jeulamé 20 manyam, 25 manyam, cok péng 25 manyam, bloe Honda R15 balap-balap nyan mantong. Ya, ni inong mantong beutôi peugah. Hai, boh jeuet 20 manyam. Nyan 20 manyam, manyam geutanyoe teupo buet. Teupo buet. Meuhai tanyoe pakon gara-gara lagak hi deuh. Oh, piôh-piôh kon. Ék deurajat ureueng inong gara-gara Rasulullah geuyue peumulia ureueng inong, geuyue sayangi ureueng inong. Kenapa? Perempuan itu makhluk halus alias jin. Ureueng inong nyan makhluk nyang leumas, geuyue muliakan lé Rasulullah. Tapi Rasulullah neupeugah, perempuan yang mulia adalah perempuan yang merasa malu jika berada di depan laki-laki. Perempuan yang baik adalah perempuan yang malu atau merasa risih dia jika dia mempamer-pamerkan dirinya. Itulah perempuan yang baik. Ureueng inong neuangkat derajat lé Rasulullah, tapi han item ék derajat ureueng inong santeut ngon derajat ureueng agam. Keempat, man hana sayang 20 manyam aneuk muda meubuet dan peubuet aneuk muda dan saya na umum jih peubuet. Tak bang pabrik. Pabrik keliling. Umi, 20 manyam mi aneuk sidroe aneuk nyoe. 20 manyam, aci bayangkan kamoe nyang muda-muda hana buet lé. Jak keureuja bakti, pat gaji, cok-cok leumiek. Honorer. Honorer 200 ribèe sibuleuen. 200 ribèe meukeumpeuen poh 10 beungoh han glah. Minyeuk Honda 10 ribèe di beungoh. Eumpeuen poh 10, 10 ribèe. Siuroe 20 kali. Buet aneuk muda rata-rata uroe nyoe ék u. Ék u 10 ribèe ongkoh ék mak. Ongkoh tron sikata ibi. Ongkoh ék 10 ribèe bak u aci umi kali-kali siat. Dubna le bak u payah ék jak bloe meuh juta tujoh simanyam. Teukeudi ék ibloe meuh 20 manyam aci tanyong padub bak ka ék u. Ka ék u bileueng. Meunyoe kusambong-sambong, trok langét keutujôh. Hék lah ék u. Na bulèe dada 15 aneuk, na bulèe beureukai buka-buka dada dai jak keudroe. Ma 15 aneuk meusawa cok u. Ya. Nyang kalau lôn peugah nyang ba moto krok lam blang, nyang ba moto krok warna muka lagèe thon nyan na. Hék ku, nyang ba moto brek lom. Asai poh 11 ka beurangkat lagi. Beudôh ék poh 11 manoe-manoe geureumpang-geureumpum, meunyoe musém ujeuen sika hana mogok. Nyang beudôh poh 11 manoe pampum-pampum seugot reuôk, bajèe mugosok, luweue mugosok deungon topi, boh sabah bak takue. Ilôn ka rata-rata ureueng ba moto brek na boh sabah bak takue. Aléh ngon meuratéb, aléh jimat hana bom. Pabrik keulileng pun jimat. Ka, beudôh jak ba pabrik. Aneuk gob barô éh lam jurông moto rumoh. Barô éh. Mupép-pép mak aneuk miet ka trok peunyakét jih lom aneuk barô geubeuéh. Jaga aneuk gob. Nyang sayang kon nyan mak demi mendapatkan uang mak. Aci neukalon awak ba moto brek teuwoe poh 6 seupôt cikalon. Kon haba lôn, aci kalon ucong jih, cikalon ucong umpang lhok rak sama i. Ko hék meuda péng. Meunyoe meunan malam nyoe na pakat. Sayang aneuk agam hana buet. Mengingat aneuk agam hana buet memutuskan putra jeulamé na pakat. Ureueng inong le jeulamé hingga meurumpok meukawen gara-gara Rasulullah, na cinta keu Nabi, sayang Nabi, na pakat mulod ukeue pageusyik, nyoe pat meuh simanyam, na pakat. Hana pakat. Hana pakat, nyoe maksud meuh hana pakat. Bak abah aku cinta Nabi, aku sayang Nabi. Tapi hana pakat. Keempat lé, pokoknya berselawat kepada Rasulullah. Buka. Hadir Nabi Muhammad suatu nikmat yang cukup besar. Visi misi Rasulullah menyampaikan satu amanah daripada Allah, yaitu membawakan Islam sebagai agama. Nabi neumarit lam saboh hadis, "Bada'al Islamu ghariban, wa sayaudu kama bada'a ghariban, fatuba lil ghuraba." Rasulullah hadir menyampaikan Islam, dianggap yang dibawakan oleh Rasulullah itu ata yang salah. Nabi neupeugah, "Wa sayaudu," dan akan trok singoh, "kama bada'a ghariban." Sebagaimana permulaan Islam terasing. Phon nibak Islam lé Nabi terasing dan singoh Di akhé zaman, Islam dianggap terasing oleh orang-orang yang menganggap. Fatuba, kata Rasulullah, lil ghuraba, berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng yang dianggap terasing. Ditanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, soe ya Rasulullah yang dianggap terasing?" Neuseuôt lé Nabi, "Itulah orang-orang yang mengatakan kebenaran di tengah-tengah kesalahan." Uroe nyoe mak sang-sang ata Nabi peugah ka trok. Watée neupeugah lé Nabi phon nibak Islam terasing, arti jih yang benar dianggap salah, yang salah dianggap benar, uroe nyoe ata nyan sang-sang ka iriwang lom. Nyoe bukon? Neukalon Indonesia uroe nyoe. Bék lôn peugah tangsi. Indonesia, dikala ada sesuatu yang memang haram menurut Islam, tapi dilindungi oleh negara. Contoh LGBT. LGBT nyata-nyata nyan buet kaum Nabi Lut membiarkan seks bebas. Sampai dikomen lé sebahagian artis-artis yang ada di Indonesia. Apa salahnya sih? Kenapa hukum Indonesia mengatur sampai ke tempat tidur? Seks itu hak seseorang, entah mau sama siapa terserah dia. Nyoe kejadian uroe di Aceh, mak. Baroesa dib na di Aceh Utara. Kapolres Aceh Utara dib na idok LGBT. Itang se na LGBT? Na du. Biasa le kawan ureueng inong, ureueng agam dib meurumpok. Du meutanyan. Tapi ata nyan salah, dianggap benar oleh pemimpin-pemimpin yang na di Indonesia. Hadir Habib Rizieq di Indonesia mengatakan sesuatu yang benar dianggap oleh pemerintah itu salah. Akhirnya Habib diboikot di Indonesia. Ka trok ata Nabi peugah uroe nyoe. Kampat. Kampung, kampung, kampung. Udah, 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 udah. Aci pike lam gampông nyoe bukon lam gampông nyoe. Lam gampông dua boh keulompok udeb ureueng, saboh keulompok ata beutôi, saboh keulompok ata salah. Dek ureueng peugah beutôi, memang beutôi dianggap lé ureueng salah atau ureueng peugah beutôi nyang salah. Sehingga nyang deuh lam gampông nyoe sang-sang nyang salah nyan nyang beutôi. Gampông. Nyoe ka mulai dagang-dagang ka poh 11 meunokon khém-khém. Nyoe meusoyang woe ngon ié nyoe kutu nyoe. Atau bih hana lucu bacut kayak woe. Aci ku, aci woe. Kusurak anu. Bit-bit kek kusurak. Gampang. Woe bak that. Nabi 3 thon neudakwah secara sirriyah, 20 thon neudakwah secara jihar. Lok siat peujuangan Rasulullah keu agama uroe nyoe. Sama-sama malam nyoe bék na lé nyang beudôh jak woe. Sama-sama takalon keumbali dubna hék peujuangan Rasulullah mendirikan Islam, memajukan Islam hingga pada hari ini Islam berada di Aceh yang mulia ini. Bahkan hari ini Islam trok keunoe tangsi. Aci takalon sama-sama dubna hék Rasulullah uroe nyoe. Bék mangat-mangat mantong taulok-ulok agama Allah uroe nyoe. 3 thon Nabi geumeusom-meusom. Artinya, bék iteupeue lé ureueng ramé. Geujak tiep-tiep rumoh, geujak thok-thok pintoe rumoh. Tanyoe sama-sama tatamong agama nyang beunar, yaitu agama Islam. Tuhan geutanyoe bukan berhala Lata wal Uzza, tetapi Tuhan geutanyoe Allah Subhanahu wa Taala. 3 thon neudakwah lé Nabi, neudakwah, neudakwah, na nyang tamong, na nyang hana. Akhirnya, Allah perintahkan bak Jibril, Jibril sampaikan kepada Muhammad, dakwah secara jihar. Beudôh Rasulullah dakwah. Pat nyang na ureueng ramé geujak lé Rasulullah tamong Islam, Islam agama nyang beunar. Allah sebagai Tuhan kita. Neudakwah lé Nabi. Mak, nak bagah muphom lôn peugah bacut gambaran Islam. Na tom neubloe kueh adé? Adé. Adé Kak Intan, adé Kak Anah, adé Kak Juwoi. Adé Bang Dolah na? Pane na adé Bang Dolah, molen Bang Dolah. Ka, bloe adé atawa kueh lapéh. Watée neucang adé nam petak-petak binoe. Hana, ka nyoe, teutap cincu ka nyoe. Cincu keumang bak teungoh, cincu keumbali. Nyoe keuh lagée nyan gambaran Islam nyang na uroe nyoe di bumoe nyoe. Watée Islam neujak ba lé Nabi baroe jih, geujak dakwah lé Rasulullah baroe jih, cukôp that halôh Islam. Cukôp that ubit, hana pat mat. Watée geuba lé Nabi dianggap salah, nyang anggap salah kon gob, nyang peugah salah Rasulullah kon gob, nyang jeuet keu musoh Nabi, nyang jeuet keu lawan Nabi kon gob.